บ่ทีมีประสบบ่าวๆนะថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូមួយផ្លាច់ហើយពិសេសមែនតើពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្រុមចិនណាយើងមានក្រុមចិនមានច្រើនក្រេតរបស់ហើយបងប្អូនដំបូងបំផុតយើងមានអានេះគេហៅក្រេតA ក្រេតA វាមានឈើសម្រាប់កុនម៉ាសាវានឹងឈើសម្រាប់អារ៉ាប់ដុតហើយម្ដុំនេះឈើតាំងណាតែស្អាតចុងឲ្យធ្វើកម្មបានសាច់ចុង មកដំណោះស្រាយស្លាញ់មែនទែនមកនៅអូស៊ីក្រុមចាន់ស្លាញ់ក្រុមចាន់ខាងក្រុមនេះប្រភេទឈើសម្រាប់កិនម្សៅប្រភេទពួកនេះក៏យើងអាចយកវាមកកាត់ជាខ្នាតបន្តោងខ្នាតឯបានដែរណាប៉ុន្តែគាត់នៅឈើឥណ្ឌូនេស៊ីអត់ល្អដូចឈើខ្មែរយើងទេឈើខ្មែរយើងពូចាន់កូស្នាល្អជាងពូចាន់កូស្នាខ្លួនផ្អែមហើយយើងនិយាយទៅបើយើងយកធ្វើបន្តោងធ្វើអីណាវា កែសាកសិតដោយសារជាខ្មែរយើងពូចាន់គុស្នាមានអង្គបារមីលោកគង់នៅក្នុងហ្នឹងណាមើលថែអញ្ចឹងពូជាចាន់គុស្នាប្រភេទគេហៅឈើលោកអានេះប្រភេទឈើតាំងណាសាច់ឈើតាំងម្ដុំហ្នឹងគឺយើងដាក់សម្រាប់តាំងនៅក្នុងបន្ទប់ក្នុង office ស្អី នៅក្នុងកន្លែងធ្វើការងារបកគេមើលទៅវាស្អាតនេះប្រភេទសត្វសាច់ឈើតាំងណាសាច់នេះខ្ញុំមើលទៅលិចទឹកសាច់លិចទឹកសត្វបោះទៅផ្លោកឯពួកនេះតែគាត់ណាឈើឥណ្ឌូវានៅលិចទឹកបងម្ដុំនេះលិចទឹកហ្មងហ្នឹងម្ដុំហ្នឹងគាត់ណានេះបរាប់យកទៅកាប់ដឹងកាប់ដុតភើងឯង ខាងចិនដាក់តាំងណាក្រុមចិនណាលោកចាត់ថ្លៃលេខទឹកមកមានមកខាំ2ខាំអីហ្នឹង3ខាំអីហ្នឹងងាយរត់ទេប្រសពខ្មែរយើងសបោះអាលេខទឹកប្រសិតអាលេខទឹកអត់បានប្រយោជន៍អត់បានការអងថ្ងៃនេះបងប្អូនគាត់អត់ស្គាល់ក្រុមចិនគាត់ចេះតែផ្ញើមកឲ្យខ្ញុំមើលសិតដល់ខ្លាំងៗទាំងអស់ ជិះមកដុំនឹងប្រមាណខាំជាមួយនឹងសាច់លេខទឹកហ្នឹងមកដុំនឹងមកគីឡូមិនខំពីមើលដុល្លារទេសាច់នេះថ្លឹងឲ្យពឹងប្រមាណខាំមើលបើភីពីក្រាមស្រាលម្លេះបាទដាក់ចូលទឹកនោះទៅតេសអឺ อันนั้นระเบียบเทวิตโอกิเทวิตโอนั้นกิเทวิตโอได้เอาภีมือนะวิตโอนั้นมันด้วยบางคนคล้ายก็จ้องลุกคล้ำกับเทวิตโอยมมือมันส่งตอนพองไอ้ทอดจนก็อัดบานทอดตัวเด็ดทอดประตูสับมาเด็ดเฮ้ยกดทัวร์ขาดไปเปลี่ยนเมนอันนี้กิเทวิตโอมันกิเทอร์ชุบบ้าหรอปุ๊บเคลื่อนจันกิเทอร์เทวิตโอไอ เฮียงเวงติเฮียจะบ้าล้อขบๆต่างอ๋อโลกนี่ใส่ครึ่งจันจึงดักตัวเล็กตึกจังไงก็วิซีเออร์นี่วิซีสิบปวดเล็กตึกซีกับรอตันนะ ถ้าเด็ดอะจุ่มมาใส่นี่ใส่นี่เออเบนิทาวิเออเซอร์มินเดลัยมาในซาเทิงกามัดกาเทิงกามการบันเป็นดำไลจนกดติงยูตูเตอร์ผู้ไอ้วันข้างรับติงตลายอัดทลายดิฉันเนี่ยฉันติงมันทลายเชียงแต่เชิญอะไรตึกนี่บานทำแต่บารับยูเตอร์ดังปุ๊บดดกติจะข้างไปรับอะบอฉันอันนี้ตัดตังในอันนี้ก็ใส่ติดตึกได้ในซูเปอร์ ไปซูเปอร์คิงอันนี้วิยังไงเธอขนาดประตาออกมานะสัตว์หนึ่งยังเธอประตาองสะอาดแต่คนหาข้างอินโดนีเซียนั่งหลุดอารามอารับพูดตัดติดอยู่มาอุสัตย์นะอุสัตย์แล้วก็คลำคือคลำอินโดนีเซียคอปิคลำยังไง
vì mới nó khó khăn mà nó phiền phiền dưỡng phiền dài tại còn là khang đầu nó xí mua sạch gì đó có hàng nông lịch tất cả này super king này ơi bỏ khăm ai dừng lên miền này vì muốn miền anh chẳng chẳng lên miền này rồi lên miền mong anh em phải super king sạch sạch địch tắc ấy mở đập sạch chùa hàng nông đập đằng mở chùa lao sĩ ạt Cambodia Agarwood Super King Sing King sạch lâm chặn em một tớ em mong bạn một lô máu em mong này nó bắt đầu sẽ có priết này lâm chặn đấy bên tay có tờ great a tế tại sao a tại sao có xe hay sạch chứ bị mình đi chơi chỉ cả thì anh bị great a sẽ phải đạp đột đáy hay bật chân cho nhiều thức cần bật sao chân này là việc phương vị tổ nó sẽ phải bóng phổ này để chồng bánh khẩm chăn mà lúc ấy nhóm ấy mưa hơi nữa cái thứ vị tổ cái thứ chẳng cái thứ môi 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 ai kì bà hai sạch chơi chẳng bên thứ vị tổ ọt bàn bóng phèm xin con phong bài mà ở nhà mưa một tuần anh cái thứ trong cái đời được cái đứa cái bài em mưa sạch chết ấy cái mưa ấy mưa càng nông càng ấy chẳng á đồng bày ở đại tinh còn chul hay còn đằng còn ai xem lại chết bàn học sập chết sập rồi ô sạch đi còn lại bên này lụa bàn on chẳng còn lại bên đang lụa bàn từ mưa bấp trong khối hời để xây chúng cá bãi từ mưa không ấy bán kịp cái miền vùng một cái còn là cái mưa đang thả lại nữa anh vậy cái bàn lại nữa độ cao đó chun một phần bây giờ một xích mà rap chắc nhầm đẹp của bạn đấy mình thưa tôi biết ông chân tỏi qua hay đột mưa phèn đấy còn là đây mưa phèn như từ lại cái này một nhà lùi mọi nhóm nhóm nhà bán tỏi qua từ nơi khang rap khi anh đang cái thưa biết ông cái môi tem mình thưa từng ở khoa tê nhưng mưa đòi khoa chắc là ở đâm bay ở dừng dùng bị sạch dừng hỏi nét của bạn thừa bạn đọc tập ram về rồi này sạch từng mũ đây hay dừng thời trên mưa nó sạch chưa nó sạch chưa thòm chìa sạch chưa nó sạch chưa đam tiền nó này sạch chưa đam này có sạch chưa đam đấy thì trong không chắn dương thể cao chùm niên kháng nó bị phong chùm niên cao rô xí nó vì, tại vì bà bạ nó bị ọt đôi bây giờ đôi ấy bây ấy dương miên là một sinh ta không chăn ọt tại vì hồ xí dư tư dương chú chất khlân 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 chăn mà dương sùm náng dương ca thị côn khám ai miên là bó chỉ bà sàn cô bó đại dương ở trên rừng chuối chút thùng thùng người chuột miền cầm chăn là bỏ ai đam ban đồn ta dương chế độ đô tì tăng chế sau tục ở dương dương sầm nàng mình tên hay miền bằng tỷ sa miền tức sa pra miền tây nè super king cơ nè super king sinking thời giờ với sạch ở to mắc sạch sạch cặp mặt vật cặp mặt đá chứ nè bị chùa chết chùa đã sát tập bên việt thương thì bị chết chùa chùa nông về sát à đi sinh khinh lịch tật á vì một phép sinh khinh và phép lịch tật phép lịch tật cái hơi super king sinking bởi vì bị kết với vì super king cái tam tam kết á
dương mà dương bị lệch với lệch mũi bột bốn đòn lệch mũi nó cứ grade A đi này super king nó vì lừa grade A bốn đòn chẳng dùng hai lệch mũi bột bốn đòn tầng dương vừa miền lệch A tiếp đi anh ấy bảo phết sạch chưa tăng miền chưa tăng chưa phương cam nó khám đấu nó sẽ bố chứ ra đấu nó sẽ bố bọn nó sụp nơi không ai dưỡng là chưa thời gian ở sâu miền hay nữa là nhưng mà nhóm ở trong phương trong những thời chơi chỉ ca chụp thời gian sâu sâu hay bà nghe nhảy hướng chung mùi nâng ạ bà đẹp bây chơi ấy nhưng những chơi ở bên bánh hát những thời chơi chỉ ca tất bà nè nè sạch chơi nè thương cảm xa bằng tay khoản tài lạy bằng thú thái bộ đại sao vì ở bên phê vì ở bên hôm á sạch chưa đi ai thường cam bàn mình phải chưa bộ Indonesia mơ từ khó phải chưa có mai dựng lại chẳng anh đang mềm đá bên á sạch chưa nên cái hậu bộ phết sạch tộc tộc sạch tộc vậy cái ai cho thêm cầm nó sạch tộc tộc nó cứ bị tàn tại vì mình bỏ sân trận đầu tư mình sơn mình khẩn định bộ phết chưa lấy đi chưa lấy mình khẩn chiêng ai sao sạch tóc mình hơi xịt tắn mình là xịt đặt nhỉ thật xịt đặt chân tay yên của bạn lần thì sợ sạch thêm cam ba này em mà có thêm cam bị ớt thì anh bị ớt sâu thay mà là sao bị ớt sâu mình pre sạch stir pre nhé mình được chơi thì sạch tóc bị chấn cứng chấn sạch tóc nghĩ si đó là super thì nghĩ si bị ai tầm tóc thầm là tóc sạch tóc là ấy chẳng tên anh thì great vì vì cái chip chế tốt anh nói nó không super great này là great lịch mũi bộ mà đòn super great năng A plus chứ đang cái sự nghiệp rap đốt năng sự nghiệp chân cân mà sai rap đứng đang rap cột đốt cột đặc chung cột cạch tí tí mà đốt đó bộ hàng chân mình cột cân chìm sai cột cân chìm sai hay cột vô tận đặc chỉ kiêng mà cột năng trong đặc biệt phớp xem xem cái tượng đó đôi khi thì ở đó phớp xem từ kháng chiến có phớp xem từ khóc khóc cái này đó nên em chơi thơ video nó chạy lên bóng bóng điện bàn đăng bàn score thì hẳn là sạch là cái hai chữ lê sạch là cái hai chữ tộc và phết chữ lê những cái dấu thứ a phết chữ lê những cái dấu đốt cái dấu cân mà sao phết chữ tộc những cái dấu thứ a cái dấu thứ cam cái dấu thứ lạ rùp chứng cho những thứ đăng mến hình đồng đồng ở nước đào bìa là vì ở đây thì có một chỗ không từng vô thực sự không một chiếc đất tia chiếc đất còn lại nữa ok vô cái vô sạch lắm đào nó bị xì tán chú sợ bộ chú sợ này không khéo cho tới cái vô sạch tán không nông ta chẳng chẳng bóng phổ khác không ai cho lòng thì có mình chết hay dương bà đi vô chiếc chiếc thì dương mình lại rô xíp không dương còn đăng đăng đó nha không ai vì mưa vẫn khô thiết phục lâm chân ở ngày này thì mình xuống đi chứ có bao hãy ở quân chân nó xin mẹ bóng bóng tốt là hãy cứ subscribe YouTube này mỗi phong là những miền video thamay thamay chờ này tiết xin mẹ bóng bóng bàn mơ bàn khơi nhé ở quân chân